algon vi riyasatuge inda irad kurevi MMPRC ge evs masale no forwene mitanuge kitame bodu raitunge majlihuge member kavvias mitanuge kitame bodu wazira kavvias mitanuge kitame bodu amira kavvias alugondu mi magamuga innakamuga wani nama mikamuge adi irad kureviya alugondu hodana mi majlis ekamang ehiteri vedena kamives alugondu ge hituga shakku hinga kamenno adi rajyage rayetun en adun nukume ekamang ijab dena kamives alugondu ge hituga shakku hinga kamenno divi rajyage hazanayen etan million rufiyai $70 million najais gotuga raitunge majlihuge izetteri member unnashai wazirunge majlihuge member unnashai adi ehemves muassasatahuge idaratahuge tibi eta bayaka baha devunu goi para tafsil ko hekka garinaya ekuga wani sarkaruge kamabehe commissioner hushalipa duista haddiha mihuna dawwa kuruma miharwes wani fahaga wefa e dawwata kuriye gendana kami alugonduge hituga shakku hinga kame nun iteter bayem memberunge gondi fuluwes gellidane baye be fulunge magam fuluwes gellidane adi ane be fulunan ituru ehen goyves vedan ehen namaves mi sarkar ufedifami oti adi mi majlis wes ufedifami oti mi masekkai alugon men kuruma